kubwanje sheri nifuza kubana nawe ibihe byose. Jewe njanye ko mwatevye byari byatugoye gatoyi kweli. ndibuka ivyo twavuganye Ndavyibuka. ubuzima ndimwo dushaka kubandanya bwo kubaho guke Kimoko utegerezwa gutanga ibisigaye bagakura Kimokaraje. tugenda kimokaraje tugenda akazi kubutse ndire bazane bademba ngaye kwa tugenda sio bibiri jabona no kore noti ya bibiri uyu muhimbiri nimba adashaka akazi ngo yoce n'ikinebwe. Kimoko warifuje ubutunzi bwinshi cyane ubwangira ndagwa amategeko uzashobora urazi rero nakubwira ikintu kimwe aho kwinjira mu gifiri masoni iwanyu wowe na bosi wawe notuma nkunja ikorosi ngasubira ruguru ku gatumba iyo naje mva najewe ningatera akubwira ko itumva no kumara siruka aragenda. uzorondere ingumba nkawe jewe ngiye kurondera umugabo ashobora kunshiramwo ipepo nkaronka umwana nk'uko bivuga. Ambrisi najya natsaki usore umwe ku wundi atari kuraba Shirinacheyo kare